Tui anŭn mơ̆ng anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Yua dah lu kơ ană ƀuôn sang ta dŏ đing. Laih dơ̆ng dŏ ƀuah abih bang bruă. Pin Yuan ñu či rŭng, lĕ pin Yuan ñu či tlưh, kơnuk kơna kơ ñu anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh, rĭm hrơi yơh, tui mơi brơi ih lăng. Tăm brơi, lĕ tăm tih kâo brơi ih ƀuh mơ̆n. Kơ tơlơi yua kơ prăk kơ ană ƀuôn sang hăng công ty SBM. SBM anŭn, S anŭn, CB anŭn. Kơ tơlơi yua kơ prăk. Yua anŭn hrơi anai dơ̆ng hmâo rŭng kơ tơlơi prăk mơ̆n. Yua anŭn kiăng tui sĭ mơ̆n hăng tơlơi kâo ngăn. Ñu lĕ ană ƀuôn sang yơh kơ pô prŏng kơ abih bang. Yuan pia anŭn người dân là thượng đế ñu yơh. Hiư̆m pă tơlơi người dân với thượng đế anai. Anŭn tơlơi mơi brơi abih bang tôm klôm, kơnung djuai mơnuih ƀuh, ñu thâo klă kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi ñu pơmĭn abih bang bruă ñu ngă tơlơi anai kah ană ƀuôn sang ñu huĭ. Ñu pơmĭn soh tơlơi phiăn met wa. Tơlơi anai ană ƀuôn sang ƀu hmâo huĭ, ñu sa mơta tơlơi kơt anŭn ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ñu rŭng. Ƀuôn sang ñu hil nač kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video anai. Ƀơi anih ñu iâu anŭn Sài Gòn. Hmâo akŏ ñu čih ñu mơ̆ công an Cộng sản Việt Nam đã bắt dân khi dân đến nơi rút tiền ngân hàng. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi anai lĕ, ta ƀuh tơlơi met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi brơi ih lăng video anai. Ƀuh met wa. Anŭn tơlơi anai abih bang kơ ană ƀuôn sang tôm klôm ană plơi pla ñu lĕ hmâo tơlơi rŭng răng prŏng pơmă. Hmâo prăk, samơ̆ ƀu brơi ñu rút ôh. Hiư̆m pă ñu či jing. Yua anŭn hă anai lĕ kơ ngân hàng anai ñu ƀu tui găn kơ ană plơi pla. Buộc ñu ƀu thuê, iâu ƀing an ninh, lĕ công an can thiệp tơ ñu. Čăm ƀing ngă lŏm ta kơ tơlơi soh, lĕ pơrai kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn prăk anai hiư̆m pă ñu nao, yua anŭn ană ƀuôn sang hă anai lĕ ñu tŭ prăp met mơ̆ng anai pơ anăp, ñu či hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng kiăng tlưh hĭ kơnuk kơna kơ ñu pô. Tui tăm brơi tăm tih anŭn ta ƀuh laih. Tui hăng bộ trưởng ƀing tơlơi kơnuk kơna anai lĕ ñu kiăng sem ĕp ñu lĕ brơi ngân hàng anŭn tla brơi prăk ană ƀuôn sang. Ră anai hiư̆m pă kơnuk kơna ƀing ngă anŭn kơnuk kơna hă anai lĕ brơi kơnuk kơna ƀing hmâo tơlơi tui laih dơ̆ng công an an ninh čăm ƀing ană ƀuôn sang yơh hrơi anai. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi ƀuh, rŭng ƀơi lŏn ala anai ih lăng. Yua dah tơlơi rŭng, tơlơi truh tơ ñu krăp hrơi. Rĭm hrơi lĕ, brơi ih ƀuh klă kơ lŏn ala Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sa mơta tơlơi kơ ôh met wa. Anŭn ih lăng dơ̆ng. Anŭn met wa ih ƀuh anai. Tơlơi tôm klôm kơ bruă kơ ñu ngă. Tơm mơ̆n rút prăk anŭn mă ček, mă ček pơteh prŏng, tơm thâo tơm tuh čô ñu mă. Yua anai ƀơi ngân hàng anŭn, kiăng rút prăk. Ƀu brơi rút ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ta ƀuh tôm klôm kơ bruă kơ ñu ngă anai hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀuôn sang kơ ñu pô, ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭm rai kơ ñu pô đôč kơ ană ƀuôn sang. Anŭn hă anai ƀu djơ̆ riêng kơ sa anih lŏn čar Việt Nam ôh, lu anih lŏn čar mơkăn dơ̆ng. Ƀơi anih Trung Quốc hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆ kơ yua dah hăng tơlơi prăp met. Yua tơlơi kơman tưp anai, yua dah ñu đing abih bang bruă Yuan pia Trung Quốc yua ană plơi pla hă anai lĕ tar ƀar mơnuih tăm rŭng kơ tơlơi kơman tưp met wa. Tơlơi ih ƀuh rup anai. Lăm anai lăm lơ 28 tăm tih. 21 anai. Anŭn met wa. Anai, hmâo tơlơi anih Trung Quốc tih găn kơ ană ƀuôn sang pơrai mơsĕ hăng đảng cộng sản mơ̆, abih bang đảng ñu lĕ ñu či hmâo rŭng djăp anih, djăp kơ hlơi tui yua đảng cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng prin kơ ñu pô. Anŭn met wa. Ih lăng ĕh, ƀơi anih Trung Quốc anai. Anŭn mĕt wa, tơlơi. Anai dơ̆ng mơsĕ mơ̆n. Rŏh rai tơm brơi anai mĕt wa. Tơlơi ñu nao hợp tác arăng, arăng mă pă hrơi anai hlâo dih. Excellency, Mr. John Lee, Chief Executive of Hong Kong, it is a pleasure to meet you here today. Tôi thay mặt người Việt Nam chúc mừng ngài với nhiệm vụ mới. On behalf of the government of Vietnam, congratulations upon your appointment. Tuy là một cái khu vực, không phải là một quốc gia, nhưng quan hệ với khu vực Đông Âu chúng ta rất gắn. Even though Hong Kong is not a state, but the relations in Vietnam and Hong Kong are very tight. Trên các cái lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, thương mại, đầu tư và văn hóa. Abih bang ñu anai hyu djăp čar kơ tơlơi kiăng sĭ mlĕ, brơi kơ ngăn sel đĭt tui ñu ngă, mĕt wa. Ties are strengthened across the many Anŭn mơi brơi ih lăng mơ̆ng laptop ih ƀuh kơ jing hrơi Việt Nam ñu hmâo rŭng răng grăp hrơi mông yua dah ană ƀôn sang ñu lĕ, ană ƀôn sang ta pô ta ka ƀuh ta lĕ hiư̆m pă pin Yuan či tlưh pin Yuan či rŭng tŏ mơ̆ng hrơi anai. Ih ƀuh klă mĕt wa, kơ tơlơi rŭng kơ ñu anai. Anai. Ƀing kâo tian Thái Lan mĕt wa. Lấy con trai Nghệ tĩnh cả đời ấm no. Có thể vàng rơi. Với tựa đề Thỏa hiệp bí mật ngày 5 tháng 7 năm 2020. Rơwe kơ lĕ lịch sử, ƀing lĕ kơ phiêu hlâo dih. Thiếu tướng Hà Thanh Châu, Hà Thanh Châu, Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, chủ nhiệm Tổng cục là Trung tướng Nguyễn Đức Lâm, được luật sư William Lê hướng dẫn đến Sở Di trú King County, Seattle, tiểu bang Washington, nộp đơn xin tị nạn chính trị. Sau 2 tuần lễ, ông và vợ ông đi thăm ba người con đang là du học sinh ở tiểu bang này. 4 ngày sau, qua trung gian của một viên chức cao cấp Hoa Kỳ, ông trao cho chủ bút tạp chí Foreign Policy Magazine một tập tài liệu tối mật có liên quan đến sự sống còn của nước Việt Nam. Tập tài liệu này do người anh vợ của ông, Thiếu tướng Hoàng Thanh Tùng, làm Chính ủy Tổng cục 2 dưới thời Tổng cục trưởng Nguyễn Chí Vịnh, chép lại nguyên văn từ cuốn băng nhựa archive mang bí số ML887, ghi âm những cuộc họp bí mật của các nhà lãnh đạo Việt Nam Nguyễn Văn Linh, Lê Khả Phiêu, Đỗ Mười, Lê Đức Anh, Nông Đức Mạnh và Trung Cộng Giang Trạch Dân, sinh năm 1926, Lý Bằng, Lương Quang Kiệt, Diệp Viễn Minh, Dương Đắc Chí, Hứa Thế Hữu. Những bản ghi âm này được ghi âm tại Thành Đô, Trung Quốc, về việc thảo luận các thỏa hiệp sáp nhập nước Việt Nam vào lãnh thổ Trung Quốc. Ngay sau đó, những thông tin tối mật này đã được tờ Foreign Policy Magazine phổ biến trong vòng những định bút của họ để điều tra thêm, trong đó có tiến sĩ Kirby Anderson nói, thật ra, cam kết giao nước Việt Nam cho Trung Quốc đã được ký bằng lời hứa danh dự của Hồ Chí Minh với hai đại tướng Tàu Trần Canh và Vị Quốc Thành, thay mặt cho Mao Trạch Đông vào năm 1926. 4 năm sau, năm 1930, thành lập. Abih bang kơ yua tơbiă mơ̆ng ñu Cộng sản pô sĭ kơ tơnao ia, laih dơ̆ng pơdah kơ bruă ñu ngă. Ñu pơdŏp abih bang tơlơi anai mơ̆n wa. Anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh video kơ abih kơ tơlơi hơdip ƀing Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo tlưh kơ ñu pô, mơ̆ng anai hlâo abih mơ̆ng laih mĕt wa. Hlâo kơ pơčih hŭn bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khăp ing, hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ hăng tơlơi lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông tơlơi ƀlĕ ană ƀôn sang. Cả hai cổ vật của nhà Nguyễn từ năm